Адҵа ҿыц шәоума? Иарбан? Иарбан маҭәару? Аҭоурых. Ерасҭ Малиа афбатәи акласс аҿы аҵара иҵоит, иҩызцәа аӡәырҩы реиԥш иаргьы акарантин аамҭазы аинтернет алоуп арҵаҩцәа еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла адҵақәа шизаарышьҭуа. Адҵақәа рацәаны иалышьҭуеит. Аматематика, аҭоурых, аԥсуа бызшәа. Иҵегьы иаарышьҭуеит англыз бызшәа. Сара схала иҟасҵоит адҵақәа зегьы. Ерасҭ ирҭо адҵақәа ихала иҟаиҵозар, ахԥатәи акласс аҿы аҵара зҵо иаҳәшьа Назлиа лан лцхыраарада урҭ лзыҟаҵаӡом. Ҭемыр аты ибеит. Иара атама имоуп. Асҭанда Гыцԥҳа хҩык ахшара дрануп. Ашкол иҭоу ҩыџьа лхәыҷқәа дрылацәажәо иазгәалҭеит ишьақәгылаз аҭагылазаашьа ахәыҷқәа ирымнахуа аимадаратә лшарақәа шмаҷым. Адистанциатә ҵара цхыраагӡак аҳасабала ахархәара иуазаргьы, аклассикатә ҵара еиҳа ишеиӷьу. Традициатә рҵаратә процесс иаҿагылоу, мамзаргьы иаԥхьагылоу акагьы ыҟам, аха уеизгьы иахьа абри адистанциатә формат ала имҩаԥысуа арҵаратә процесс, ҳәарада, цхыраагӡак аҳасабала уи апроблема аӡбӡом, ҳәарада. Аха абри аурыс иҳәашьа импульс рымҳәои, хәыҷык, нас, ирдыруа шырдыруа ирхамышҭуа, ижәбоит ара, афбатәи, ахԥатәи акласс аҿы итәоу ахәыҷқәа рдунеихәаԥшра еиԥшым. Иара ашкол аҟынгьы аӡәы еиҳа имарианы ицааиуа, даҽаӡәы, даҽаӡәы. Урҭқәа зегь ҳәарада иуныруеит. Ан арҵаҩы дылзыԥсахӡом, арҵара-ааӡаратә процесс аҿы арҵаҩцәеи аҭаацәеи рус хеибарҭәаауазароуп ҳәа азгәалҭоит Асҭанда. Аҷкәын аҟазшьақәа зегь шеиԥшым еиԥш, аханатәгьы ахала аусура бзиа ибон. Уажәшьҭа афбатәи акласс, ҳәарада, ихала иҽазыҟаиҵоит, аха уи хылаԥшра игӡам. Сааиуеит, снаихәаԥшуеит. Ну, ахԥатәи акласс атәы аҳәара хәыҷык даҽа проблемақәак азцәырҵуеит, избан акәзар, аҩбатәи аклассгьы изаламгаӡакәан, ахԥатәи иахьҳаиасуа, уи зегь акоуп, ауаҩы иԥсихологиа ианыруеит. Убри аҟнытә уаҟа ацхыраара лҭахуп, ҳәарада. Аха ишеилаҳагӡо атәы аҳәара уи даҽа проблемак ауп. Убри аҟнытә ашкол аҭӡамци аҩнытә ҭӡамцқәа еиԥшым. Ҳәарада, арҵаҩы лроль ан илзынагӡаӡом. Егьа ус лҽылшәаргьы, ан ан лоуп. Ахәыҷқәа арҵаратә процесс зынӡа иацәхымҟьарц арҵаҩцәа еиуеиԥшым аинтернет хархәагақәа рыла аҵаҩцәа рыҽрымардоит, аха иҳәатәуп ҳтәыла ашкол хәыҷқәеи арҵаҩцәеи зегьы ишрымам аҭагылазаашьа аинтернет еимадарала аҵара процесс аҽалархәра. Онлайн-урокқәа рымҩаԥгара рзыҳәан арҵаҩы деиқәшәазароуп, мругала, ус иаҳҳәозар, акомпиутер имазароуп. Ашкол аҿы сара аурок анымҩаԥызго, ацхырааҩ дсымоуп, инамҭо сзаҿаикуеит. Нас ахәыҷқәа рызегьы аноутбук аекран аҿы избо, урҭ еиҭах апроектор ҳамоуп, иақәырԥханы аҭӡаҿы зегьы еиҳа избоит ахәыҷқәа акласс аҿы итәоушәа. Ахәыҷқәа бзиа ирбоит уи, ианбаҟало ҳәа иԥшуп, аха зегьы уи алшара рымаӡам. Аинтернет ахархәарала, дара убарҭ зеиҿкаара алыршахаз аҽазыҟаҵарақәагьы аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны афымца лашара ахьдырцәо иахҟьаны арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи реимадара еиԥҟьоит. Абри алашара арцәарақәа ианалага, ҳашкол адиректор Аида Дмитри-иԥҳа Кәарҷелиа аӷәхәыҷы сылҭеит, слыҳәан, уажәы аҩны исымоуп, убри сыцырхырааны, гәыԥ-гәыԥла ишаны акласс авидеоурокқәа мҩаԥызгоит. Ахәыҷқәа атема ҿыцқәа анырзеиҭасҳәо. Зны сара сшаҿыз аҭел ыцәеит, ара кәаҷаб сымоуп, афонарь ҳәа захьӡу, аӷәы инадыргылан, ахәыҷқәа идсырбеит, дара рҿы имыцәаӡеит, аха са сҿы ианыцәа, абас ҳгәаҟуеит, аха ахәыҷи арҵаҩи реимадара, рылаԥш ухыԥшылан имҩаԥуго аурок иаҩсуа акы ыҟам. Даараӡа ҳгәы цыхцыхуа ашкол ахь ацара ҳазыԥшуп. Аҵара асистема ауаҩ иааӡара аҟны хадара злоу ахырхарҭақәа ируакуп, убри азы иара аиҿкаараан иазалырхуа азнеишьақәа роуп алҵшәақәа зхьыԥшу. Акоронавирустә ҿкы Аԥсны ицәырҵижьҭеи аҵара процесс аҿаԥхьа иқәгылеит адҵа ҿыцқәа. Ҳанҵамҭа аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳзыҿцәажәаз зегьы иазгәарҭоит ахәыҷқәа ашкол ахь иныҟәалар еиҳа ишеиӷьу, ишыманшәалоу аинтернет ахархәарала ирҵо аасҭа. Жәаҳәарада, зегьы рзы агәабзиара аԥхьа ишгылоугьы, арҵаҩцәеи аҭаацәеи агәыӷра аадырԥшуеит иаарласны аҵаратә процесс шаабац ихацыркхап ҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.